kaithoni mungui semai tangi sajau khak rakhai puitunargui semai tangi sajau ang Bharatni elembagni bisingtui khajak kerongno puitu kubui tei khorok bomui sajau ang Bharatni phan keplai tei kwtalai mungno haphang khulasa khlai hori tongnai ano bokjak achuk dam Tripura sundok mulok baithang naikoljak hangkor kokchap nokni chariphang adom okra chariphang adom ni samungno bebak borokni bagui keboni bwkhak koyai eba kirima kwrwi khalai eba baksano chajago tei baksano chajaya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gdalui eba huijak samungno tanglak kebono khoroksa bai gdalui tei huijak samungno tanglak kok hangkor kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra ongui kerongni bisingtui ano samung yapharjakmani eba ang saimankai o samung tangfru kebobai dadak sidak eba kok rekel saklak hambai jotono khulumbaika Robindra Deborma Tripura samulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adom Chongjagui kaitoni mungui semai tangi sawo raijatui Chongjak Bharatni elembagno borom tei poito narugui ano bokjak samung rokno khabai khukbaino tangnai Muchang Runel Deborma Tripura samulok baithang naikoljak hangkor kokchapni chariphang adom Chongjagui kaitoni mungui semai tangi sajao raijatui Chongjak Bharatni elembagno borom tei poito narugui ano bokjak samung rokno khabai khukbai tangnai hambai Madam, yang side. Ini ceng bawa kerani instruction by neng sini total yang semua ceng semai tang rokha semai tang nai rokha sini borong genang Ananto Deborma borong genang Robindra Deborma borong genang Runel Deborma borong nanti ini ceng semai tang rokha yang bisa dibalik tapi orang jaga payman jaga sini joto EM rock MDC rock ini ceng mau Saimat kaje financial jeng table sini additional jeng je samung tang kaino jeng kaham ke tang lainai sini doktor jeng bag lainai Maharaja Phaithang ke jeng doktor bag lainai smooth le bahke jeng additional salonai mesin chenai teba jeng double blade problem mo tongul sini economically sini fund blade shortage kalai tongul aifana jeng state government ni thani jeng raise kainai issue tisanai tani ke jeng barbar na thai tongul je sini ADC tabo salary plus development